Shalom. Bengket kita ku kebaktin Jumat si Mbelin. Runggun gereja, bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta arah kematen AnakNa si tonggal e, e me Yesus Kristus. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si harusna iukum erkiteken dosa-dosanta, banci datken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ningetken kita maka kita erutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta, bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Mari siajuk rende kita, Kitab Ende-enden nomor 264, ayat si pemena, si peduaken, ras si peteluken, Ateku Tedeh. Ateku tedeh man bandu, o Tuhan, malem me ateku jumpa si erkuasa. Aku megegeh di ras Kam, o Tuhan, sabap Kam me kapen ulu si nastaka. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratendu. Terang katandu nerangi pusuhku, pusuh jadi senang ergia geluhku. Gegeh si mbaru berekenndu bangku, labo aku talu, meriah ukurku. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratendu. Iberendu pedah kuakap e megah, tambah pengertin dat kiniulin, tambah pemeteh turah kapen gegeh, pemerendu sampur ras kusehken bujur. Kubegi katandu, kata tuhu-tuhu, keke me ukurku nehken peratendu. I bas gelar Dibata Bapa si erdiate dingen engkelengi tinepaNa. I bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia. Ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. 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 Berita perbahanen ras sura-sura Dibata. Seh kal kejamna perbahanen man bana, tapi igengkenna. Janah sinik saja ia. Bali ras anak biri-biri si nandangi i geleh. Bali ras biri-biri si nandangi iguntingi mbuluna. La sitik pe ia ersemekah. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu rasta rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 321, siendeken ayat 1 ras 2. Sisembah amin Tuhan si Mbelin, endeken amin ende-enden puji, Tuhan Dibatanta ingan cicia. Sembahlah Ia, ola kita menggo. Siperbarkenlah kinimbisana, sinalsal terang, e me pakena, megang sorana bagi lenggur kepe, kalisungsung e me ipentasina. Ende-enden pujin. O Tuhan, keleng ateNdu seh ku langit. KesetianNdu seh ku awang-awang. KebenarenNdu seri ganjangna ras deleng. KinibujurenNdu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenaNdu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng ateNdu e, ikawaliNdu aku i teruh kabengNdu. Pertoton perpulungen guna ngendes man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari, tapi Dibata e tetap engkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka, genduari mari dage sipake waktuta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta, ndalinken si ngena ate Dibata. Paksa teneng sibenaken. Paksa teneng enggo dong. Pengakun dosa. Kalak jahat megiken pengajuk dosa seh ku bas pusuhna. Sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana. Iakapna maka la ieteh Tuhan dosana janah la iukumNa. Ranana jahat janah melala takina, si mehuli dingen pentar lanai ia nggit ngelakokenca. Tole mari ras kita ngakuken dosanta arah ende-endenta. Kitab Ende-enden nomor 207, siendeken ayat 1, 2 ras 3. Berita pengalemi dosa. Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pembereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sebab erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu ras terende i bas Kitab Ende-endenta nomor 304, siendeken kari ayat 1, 2 ras 3. O Tuhanku, o Dibatangku, O Tuhanku, o Dibatangku, kuikutken pedah-pedahNdu ras pemberken kinirajanNdu, janah tetap jadi saksiNdu. Marilah sibegiken Kata Dibata si man ogenken i bas kebaktin enda, si ibuat i bas Kitap Heber, bindu 10, ayat 19 seh 29. Sideherilah Dibata. Dage erkiteken kematen Jesus, o senina-senina, enggo bebas kita bengket ku bas ingan si badiana kal. Enggo italangi Jesus man banta sada dalan si mbaru, sada dalan si nggeluh arah kire-kire, e me kap kulana. Lit Imam si Mbelinta, e me si jadi kepala i bas rumah Dibata. Dage sirembakkenlah dirinta ku Dibata alu tutus ate dingen kiniteken si tetap, alu pusuh peraten si bersih i bas penggejapen ersalah nari. Bage pe alu kula si enggo ibersihken alu lau meciho, sideherilah Ia. Tetaplah sigelem pengarapen si enggo siakui, sebab tek kita maka isehken Dibata nge padanNa. Marilah kita sisampat-sampaten, gelah keke ukurta guna nehken keleng ate ras ndalanken si mehuli. Ola kita la reh ku perpulungen, bagi si ibahan piga-piga seninanta. Tapi lebih asa si e, siiah-iahenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan, e me wari kerehenNa, reh me. Sabap adi tetap denga kita sengaja erbahan dosa, aminna pe enggo sieteh kai si ngena ate Dibata, lanai lit persembahen si deban si banci nasapken dosanta. Si lit denga e me si man kebiaren si nandangi jadi, ukumen ras api si merawa si engkernepken kalak si ngelawan Dibata. Si la patuh man Undang-undang Musa iukum seh mate, alu la lit ampunen. Kenca terteh salahna arah dua ntah telu kalak saksi. Apai denga ka kalak si la ngergaken Anak Dibata sitik pe, kalak si mekarus nandangi padan Dibata, si enggo mbersihken ia i bas dosa nari, si megombang nandangi Kesah Dibata si melias man ia. Gejaplah maka ndauh beraten ukumenna. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya, haleluya, haleluya. Turang ras senina, guna ndengkehken Kata Dibata i bas Jumat si Mbelin enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, Terpujilah Kam, o Dibata Bapa kami, si dem alu perkuah ate, guna mereken keselamaten man kami. Arah kiniseran Yesus Kristus, si enggo ipakuken i kayu persilang, mate, guna keselamaten kalak si tek man baNdu. I bas wari enda, Tuhan, tuhu-tuhu kami ikut nggejapken uga kinisuin kedagingen Yesus Kristus si ngenanami kiniseran. Si e kerina guna kami, o Bapa, e maka pantas kal kami ngataken bujur ersembah man baNdu, ras jadi peringet-ingeten man kami, khususna wari si sendah. Uga keleng ateNdu si la ersibar, perkuah ate si mbelin i bas Yesus Kristus e, enggo ialoken kami, enggo inanami kami, Tuhan. E maka, pegegehi Kam kami tetap, gelah setia kami ngikutken Kristus si enggo mate guna kami. Guna si e pegegehi Kam kami, alu kataNdu si kentisik nari begiken kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, kami enggo sikap megikenca, i bas gelar Yesus Tuhan kami. Amin. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata i bas kita mperingeti wari kematen Tuhanta Jesus Kristus, wari Jumat si mbelin enda, ibuat i bas Matius 27 ayat 45 seh 56. Matius 27 ayat 45 seh 56 nina katana bagenda. Jesus mate. Mulai ciger gelap kerina negeri e, 3 jam dekahna. Kira-kira jam 3 karaben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabatani?" Ertina, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenNdu Aku?" Piga-piga kalak si tedis i je megi sora Jesus. E maka nina, "Ilebuhna Elia." Minter kiam sekalak muat bunga karang. Icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem, jenari idudurkenna ku babah Jesus alu galah. Tapi nina kalak si deban, "Timai lebe, sinehen tah reh kin Elia e mulahi Ia." Sekali nari serko Jesus jenari keri kesahna. Paksa si e merigat kire-kire Rumah Pertoton, i das nari seh ku teruh. Taneh linuren, uruk-uruk batu pecah, kuburen-kuburen talang, janah nterem kalak si badia si enggo mate ipekeke Dibata i bas si mate nari. Itadingkenna kuburen e, janah kenca keke Jesus i bas si mate nari, bengket Ia ku Jerusalem. I je nterem kalak ngidah Ia kerina. Asum perwira ras perajurit-perajurit si erjaga ngidah kejadin e, kerina mbiar kal ia, janah nina, "Tuhu-tuhu me Ia Anak Dibata." I dauh-dauh nari nterem diberu ngenehenca. Diberu e, e me si ngikutken Jesus i Galilea nari, dingen si enggo nampati Jesus. Piga-piga i bas si e, e me Maria Magdalena, Maria nande Jakup, ras Jusup bage pe ndehara Sebedeus. Senina-senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, man bandu perpulungen Tuhan, ngawan-ngawan ni perpulungen bage pe serayan-serayan Tuhan i japa pe kam ringan, khususna man bandu kekelengen kami, perpulungen ngawan ni perpulungen GBKP Batang Serangan Medan, si paksana genduari enda raduken ras kerina kita i tengah-tengah doni enda ngenanami sada peristiwa si seri. E me kap Uga kita iperhadapken ku bas sada kiniseran si sifatna global, labo wilayah per wilayah ngenca. I bas paksa kita mperingeti kematen Yesus, situasi si perhadapken man banta 7 minggu Pasion berturut-turut lebih kurang 2 bulan e. Kita mencoba ras-ras memaknai kiniseran Kristus. I bas Minggu Pasion si enggo ibentasi kita, sendah me puncakna, uga kita banci ka memaknai peringeten wari kematen Yesus Kristus. Janah kerina belang-belang doni enda terkait ras wabah virus corona. La lit sada negara pe i bas paksa genduari enda la ngaloken peristiwa enda. Enda perlu menjadi sada refleksi man banta bahwa tahun enda, i bas kita mperingeti kematen Yesus Kristus, kerina doni enda iperhadapken ku bas situasi yang sangat sulit. Iteh kami kam kekelengen kami. Iteh kami kam perpulungen ni Tuhan. Metedeh ateta kerina jumpa. Metedeh ateta kerina mperingeti wari kematen Yesus Kristus. Ras dua wari nari kita mperingeti Paskah, radu ras min kita pulung i rumah Tuhan, i rumah pertoton bagi sedekah enda silakoken. Tapi senina ras turang, paksa enda, rikutken situasi enda, baiklah secara hening kerina kita i tengah-tengah keluarganta mencoba bersama-sama memaknai kematen Yesus Kristus si tuhu-tuhu luar biasa. Uga ia merasaken kinisuin, uga ia merasaken sada pergumulan si mberat selaku Dibata, bage pe ia selaku manusia. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, tentuna si la banci terlupaken kita. I bas peringeten Jumat si Mbelin enda, i bas peringeten kematen Yesus Kristus, perlu siingat mulihi uga perkataan Yesus si terakhir. Tujuh ucapan Yesus di kayu salib. Gelah sieteh bahwa Tuhanta Yesus Kristus si mate e adalah benar-benar, sungguh-sungguh Ia Dibata si di luar dari kemampuanta guna ngukurken terkait ras peristiwa enda si ialamina. Bahwa Dia adalah benar-benar Tuhan. Ucapan si pertama si ibelasken Yesus. Nina Jesus ertoto, "O Bapa, alemi min kalak enda. Sebab la iangkana kai si ibahanna enda." Enda adalah ucapan ilahi. Secara manusia, pada saat orang disiksa, pada saat ia mengalami satu tekanan i bas kelompok atau i bas orang tertentu nari, sangat-sangat tidak mungkin terbelasken alemi salah kalak enda. Enda ngingetken man banta bahwa Yesus yang disalib adalah benar-benar Tuhan, yang Dia rela mau mengampuni setiap orang, sekalipun kalak si menyiksa Ia. E maka Yesus i bas proses penyalipenna, sangana Ia tergantung i kayu persilang, ibelaskenna ka ngaloi Jesus man bana, "Kukataken man bandu maka sendah me kam ras Aku i Pardis." Enda pengampunen man sekalak si raduken Yesus isalibken. Bahwa Yesus sangat membuka ruang, membuka waktu, memberikan waktu aminna saat-saat terakhir pe. Uga kalak gutulna, uga kalak perdosana, tapi pada saat yang sama, Yesus tidak menutup kemungkinan seh maka ikatakenna man sekalak si patut ndat hukumen, erkiteken pengarapenna gelah banci ia i Pardis ras Jesus. Enda tuhu-tuhu ikataken Jesus, "Sendah me kam ras aku i Pardis." Itu menunjukkan bahwa Yesus yang disalib itu adalah benar-benar Tuhan, si tuhu-tuhu dem kekelengen. E maka rikutken peristiwa berikutna iidahna tentuna sebagai anak terkait ras kejasmanianna, kedagingenna, maka idahna Maria nandena. Iidahna teman-temanna, ajar-ajarna. Idah Jesus nandena tedis i je ras ajar-ajar si ikelengina. E maka nina man nandena, "O nande, ena me anakndu." Banci sibayangken uga sekalak pernanden si idahna anakna isiksa, anakna ipakuken i kayu persilang. Tapi Jesus i bas masa si e pe, i bas paksa ia ngenanami kiniseran pe, ngasup ia mereken, mpegegehi perukuren nandena e me kap si Maria. "O nande, ena me anakndu." Jenari nina Jesus man ajar-ajar si ikelengina e, "Ena me nandendu." E maka kira-kira jam 3 karaben serko Jesus alu sora megang nina, "Eli, Eli, lama sabatani? O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Enda ucapan derita Yesus yang dalam. Dari tujuh ucapan si ikataken Yesus, si hubungenna ia sebagai anak ras Bapa Dibata i Surga, ipertanyakenna. Ipertanyaken Yesus e man Bapana i Surga. Secara teologis, enda adalah satu pertanyaan si cukup bages hubungan relasi pribadi Yesus ras Dibata Bapa. Hubungan dekat, si sedekah enda ia ngataken e me kap ia Anak Dibata, ras sekaligus ia ngataken ia Dibata. Tapi terkait ras penderitanna, terkait ras perbebenna, maka seh ucapenna e langsung ku Bapa, langsung ku Dibata, seakan-akan e mempertanyaken sebagai pertanyaan ilahi. "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka itadingkenndu Aku?" Yesus serko, enda isehkenna i bas jam 3 karaben, e me kap adi sinen ndai i bas ayat 45, mulai ciger gelap kerina negeri e 3 jam dekahna, kira-kira jam 3 karaben serko Jesus alu sora si megang. Adi bas bahasa Indonesia ikataken, mulai dari jam 12, kegelapan meliputi seluruh daerah itu sampai jam 3. Yesus serko enda e me kap akhir dari kegelapan. Nandangi seh pengkeri-kerin masa kegelapan 3 jam i bas paksa si e. Enda merupaken sora kiniseranna si mesangat. Merasa ditinggal Allah. Yesus merasa ditinggal Bapa. Janah sekalak reformator, bapak reformasi besar, Martin Luther, pernah iukurina ayat enda selama berjam-jam, ras kedungenna tedis ia alu itemtemna bana, alu ngataken, "Ise si banci ngangkaisa, maka Dibata nadingken Dibata?" Bayangken teolog si sangat terkenal, Bapak Reformasi Martin Luther, mempertanyaken si e, itemtemna bana, "Engkai maka Dibata nadingken Dibata?" Lanai terukurisa. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, enda si maknai. Uga penderitaan Yesus tupung paksa si e. I bas kayu persilang, pernyataan Yesus si peempatken enda, tuhu-tuhu e ncidahken man banta, lanai bo tertahanken Yesus. Yesus tidak sanggup lagi sebenarnya secara kemanusiaan. Ras pertanyaan Martin Luther, kenapa Tuhan meninggalkan Tuhan? Yesus adalah Tuhan. Dan dia menjerit, "Eli, Eli, lama sabatani?" Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus. Piga-piga bapa gereja mereken penjelasen terkait ras si e. Sebelum Martin Luther, bapa gereja antara lain Ambrosius ikataken maka jeritan Yesus, "Eli, Eli, lama sabatani?" adalah jeritannya sebagai manusia. Ia yang menyampaikan di kayu salib dalam suara manusia memperlihatkan rasa takut kita. Karena di tengah bahaya, hal tersebut adalah respon yang manusiawi untuk berpikir bahwa diri kita ditinggalkan. Bapa Gereja Agustinus e pe ngatakenca maka Yesus seakan-akan ditinggalkan dalam arti permohonannya tidak dikabulkan secara langsung. Ketika Yesus ngataken si e, maka teringet lit doa i bas Mazmur 22 ayat 1. Mazmur 22 ayat 1. Janah menurut Agustinus, ia menjadikan suara pemazmur sebagai suaranya, suara dari kelemahan manusia. Mazmur Daud i bas bindu 22 ayat 1, "Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka aku itadingkenNdu? Serko aku mindo penampatNdu, tapi lalap Kam la reh." Enda menjadi seruan kalak Jahudi i bas ia ngenanami kiniseran. Ras Mazmur 22 enda sangat terkenal, janah menjadi tradisi doa orang Jahudi seh paksa genduari, paksa ia ngenanami kiniseran. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, alu kinitekenta siakuken nge maka Yesus tuhu-tuhu Dibata. Yesus tuhu-tuhu manusia. Lit i bas Ia dua kodrat, e me kodrat manusiawi ras kodrat ilahi. Harus siinget maka Tuhan Yesus i bas peken Getsemani enggo ncidahken kesetianNa ras kerelanNa guna minem calung kiniseran e. Enda siidah i bas peken Getsemani, telu kali Yesus ertoto dengan topik yang sama. Labo ia ate ngataken Matius, i bas Matius 26, labo ate Matius ngataken bahwa Yesus berdoa bertele-tele, lang. Tapi i bas menghadapi kiniseran e, i bas Matius 26 ayat 39, lawes Jesus terdauhen sitik nari. I je erjimpuh Ia jenari ertoto man Dibata nina, "O Bapa, adi banci buat min calung kiniseran enda i bas Aku nari. Tapi labo peratenKu, peratenNdulah jadi." Jenari i bas perikop si seri, Matius 26 denga ayat 42. Jenari lawes Jesus pedua kaliken ertoto nina, "O Bapa, adi la kin banci la Kuinem calung e, peratenNdulah jadi." Dalam perikop yang sama, Matius 26 ayat 44, ipelepas Jesus ajar-ajar e tunduh. Lawes Ia petelu kaliken ertoto, pertotonNa bali ras si ndai. Banci sibayangken uga Jesus i bas menghadapi sada peristiwa si akan mabai Ia ku bas kiniseran si luar biasa. KemanusianNa, e mewakili kemanusianta kerina. Bahwa Jesus iulih-ulihina ertoto, adi banci mentas min kiniseran e. Adi banci pulah min. Pertoton Jesus si telu kali isehkenNa man Bapa, alu isi si seri ras i bas waktu bersamaan enda, ncidahken maka Jesus enggo sikap guna ngaloken kiniseran e. La Ia ndarami dalan pulah, erkiteken Ia isuruh Bapa. E maka ikatakenNa, "PeratenNdulah jadi, Bapa." Penderkuh Jesus, "Eli, Eli, lama sabatani?" enda, labo ncidahken Ia lanai setia man Bapa si nuruh Ia. Tapi justru icidahkenNa kesetianNa seh mate, guna ngendesken diriNa ku Bapa, alu megang sorana serko ia, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku." Kenca ikatakenna si e, mate ia. Pitu ucapen Jesus i kayu persilang berakhir dengan pernyataan, "Bapa, kuendesken diringku man baNdu. Ku bas tanNdu kuendesken tendingku." Jenari putus kesah Jesus. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Peringeten Jumat si Mbelin enda ngingetken man banta. Tuhu-tuhu, i je teridah arah Jesus serko, "Eli, Eli, lama sabatani?" Ternyata manusia labo banci ndatken keselamaten adi la kin Dibata ngerembakken diriNa man manusia e. Enda merupaken termasuk salah sada inti kinitekenta. Tanpa Tuhan, kita tidak akan pernah selamat. Yesus mewakili kita, nderkuh Ia, "Eli, Eli, lama sabatani?" Dia sangat merasakan ancaman ini pasti terjadi pada saat Tuhan tidak bersama dia. Dia merasa ditinggalkan. Ras payo. Sebab enda enggo irencanaken Dibata, labo berarti Tuhan Dibata nadingken Ia. Kai si enggo ipadanken Dibata nandangi Yesus Kristus harus mengalami kiniseran, gelah manusia terkelin, enda harus berjalan semestina bagi si iaturken Dibata. E maka Yesus tidak mencari jalan lari. Yesus tidak mencari pelarian, tapi telu kali ertoto Ia terus, maka cawan enda pasti nge, calung enda pasti nge iinem. Kiniseran e pasti nge bakal ihadapi, bakal inanami. Tapi selaku mewakili seruan manusia, Yesus menyampaikan perasaan kesakitan yang tidak tertahan lagi, seh maka erpengakap Ia itadingken Dibata. I bas serkona Tuhan Yesus, i tengah-tengah kiniseranNa, igejapNa Dibata nadingken Ia, seh maka la Ia pulah i bas salib nari. Tapi erkiteken ietehNa cawan kiniseran e arus idalaniNa, igengkenNa seh mate i Golgota. IgengkenNa seh mate i Golgota. Enda menjadi refleksi, perenungen man banta. Adi Dibata nadingken kita, lanai bo lit keselamaten e. Tapi arah kiniseran Jesus, kita enggo igancihkenNa seh maka kita banci selamat. Enda jadi bukti abadi, maka Dibata la nari pernah nadingken kita. E maka ikataken, di mana keagungan Jumat si Mbelin? Ikataken enda Jumat si Mbelin, ikataken enda Jumat Agung. Di mana keagungan Jumat si peringeti kita wari enda? Keagungan Jumat si Mbelin e, e me kap Jesus Kristus. I bas kematenNa, i bas Ia enggo ngenanami kiniseranNa, enda mereken sada posisi si cukup kuat man kalak si tek bahwa dia tidak akan pernah ditinggalkan Tuhan sampai kapan pun. Tuhan tidak akan pernah meninggalkan setiap orang yang percaya. E keagungan Jumat si Mbelin. Tuhan akan senantiasa menyertai, Tuhan akan melindungi, Tuhan senantiasa menjaga. E maka bujur sikataken man Bapa i surga, man Jesus Kristus yang sudah menderita, man penulis-penulis surat, penulis Injil, man perberita-perberita si meriah. Firman Tuhan si enggo mereken man banta pencerahan bahwa kematian Yesus itu adalah satu peristiwa di mana Allah tidak mau lagi meninggalkan manusia. I bas situasi genduari pe, si erbahanca mungkin kita tersungkun-sungkun, engkai Dibata nadingken kita? Kesuliten genduari i bas wabah virus corona 19 enda pe, merupaken salib si harus ipersan kita alu pengarapen ras kinigenggengen ngendeskenca man Dibata. Kita harus, aminna doni enda, belang-belang doni enda merasakan kesulitan, kesusahan terkait ras penyebaran ntah pe wabah virus corona enda. Tapi bas kalak Kristen, bagi orang-orang yang sudah memperingati hari kematian Yesus Kristus, yang sebentar lagi akan merayakan kebangkitan Yesus Kristus, kiniseran e la banci lang harus ihadapi kita, inanami kita. Mbiar kita genduari enda. Macam-macam kebiarenta. Mbiar kita nadingken keluarga. Mbiar kita ndarat rumah nari. Mbiar kita lanai datken nakan, pangan. Mbiar kita ngadi bas erdahin. Mbiar kita bermacam-macam ketakutan kita. Ini harus kita jalani. Enda harus inanami. Tapi di balik si e lit sada hal si penting. I bas kita mperingeti kematen Yesus Kristus, mungkin kita pernah ngatakenca i bas situasi enda, "O Dibatangku, o Dibatangku, engkai maka tadingkenndu aku?" Peristiwa kematian Yesus Kristus ngataken man banta, Tuhan tidak akan pernah meninggalkan kita. Cinta kasih Yesus enggo igengkenna i kayu persilang. E maka si perlu genduari, sicidahken kesetianta man Tuhan alu ngenen kesetian Yesus. Aminna harus idalani, tapi lit masa Dibata ncidahken kemulianNa guna mereken kemenangen man banta. Salib merupaken ingan eksekusi si sangat kejam. Penyiksaan labo ilakoken seh mate. Bagi Yesus mulai kin ia itangkap, igudami, isiksa, ipersanna kayu persilang menuju Golgota, la mate. Tapi i bas Yesus, paksana ngenanami kiniseran, i je me ia igantungken i kayu persilang. Janah i bas kayu persilang e me masa menunggu kematian sampai akhir, menanggung sakit yang luar biasa. Bagi i bas teks khotbahta pe ndai ikatakenna, maka piga-piga kalak si tedis i je, janah lit kalak si kiam muat bunga karang, icelupkenna bunga karang e ku bas anggur si macem. E idudurkenna man Jesus. Yesus sangat merasa tersiksa. Yesus sangat merasa sakit yang luar biasa, hinaan yang luar biasa. Enggo pe menderita, itambahi denga penderitaanna alu namaken acem ku lukana. Ikataken Yesus, "Muas Aku," e pe labo lau si mehuli ibereken. Bage me nimai kematian di kayu salib. Cukup luar biasa tanggungan kinisuinna. Banci enda senina ras turang, wari si sendah, uga gia kiniseranta genduari, e lenga sebanding ras kiniseran Yesus. Tapi lebih asangken si e, kematen Yesus Kristus mereken pengertin man banta, sampai kapan pun Tuhan tidak pernah meninggalkan kita. Genduari man banta, salib e me perjumpan keleng ate Dibata ras pengalami dosanta si ulihna e me kap keselamaten. Keagungan Jumat Agung banci teridah arah kematen Jesus, Dibata la nari pernah nadingken kita. Kesediaan Jesus untuk mengorbankan diri demi keselamatan orang lain. Keagungan Jumat Agung e me tanda solidaritas serta pengorbanan Allah bagi pemulihan harkat martabat manusia sebagai ciptaan Allah. Ertoto kita kerina senina ras turang, ngadi kiniseran e, ngadi erkiteken Yesus enggo mate i kayu persilang. Selamat memaknai kematen Yesus Kristus alu dem pengarapen Dibata la pernah nadingken kita. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, kataNdu enggo ibegiken kami. Pasu-pasu Kam kami, Tuhan, gelah ngasup kami memaknai kata si enggo ibegiken kami. Ngasup kami memaknai erti kematen Yesus Kristus, si la tanggung-tanggung uga kiniseran si ialakenNa. Kerina e guna nebusi kami. Bujur Tuhan, perkuah ateNdu e tuhu-tuhu labo nari terukuri kami. Sebab Tuhan, kami nge aturna pantas isalibken, erkiteken kami me si erdosa. Kami me aturna pantas ngaloken kinisuin, kiniseran si lanai langlang suina. Tuhan, tapi e enggo igancihken Yesus Kristus, ras lanai inanami kami kiniseran si bage belinna. Bujur Bapa, janah bereken Kam hikmat man kami pe, gelah imaknai kami wari kematen Yesus Kristus. Maka Kam la pernah nadingken kami nari. Kam la pernah nadingken kami i bas situasi si uga pana pe. Bujur Bapa, e maka bahanNdulah megegeh tetap kiniteken kami, gelah ola kami nadingken Kam. Pasu-pasu Kam kataNdu enda, pasu-pasu Kam kami kerina. I bas Yesus Tuhan kami. Amin. Seh paksana, marilah ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i tengah-tengah doni enda, ninta dage, Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kiniteken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh me paksana sisehken persembahen pengataken bujurta man Dibata. Nina Tuhan kerna persembahen man banta, "O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." I bas kita ngendesken persembahen pengataken bujurta ras kita rende, ibabai song leader ras musik. Tuhan tetap nemani geluhku, dingen mereken dalan man bangku. Mari ras kita ertoto guna persembahen ras pertoton syafaat, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, tanda ermengkah ate ngawan-ngawani perpulungen anak-anakNdu kerina, Tuhan. Nggejapken keselamaten si enggo iberekenNdu, maka ipersembahkenna persembahen pengataken bujur man baNdu. Aloken Kam dingen pasu-pasu Kam persembahen enda. Labo sebanding, Tuhan, persembahen si sehken enda ras keselamaten si iberekenNdu man kami. Tapi Tuhan, i bas keterbatasen kami, mindo kal kami, gelah ipasu-pasu Kam dingen ialoken Kam persembahen enda. Janah banci ipakeken guna pebelangken berita kerna Jesus si enggo mate ras dungna keke i bas si mate nari, gelah manusia banci terkelin arah erbage-bage dahin-dahin gerejaNdu. Pasu-pasu Kam pe kerina anak-anakNdu si nehken persembahen enda. Itotoken kami pe, Tuhan, gelah banci kami nggejapken erbage-bage kiniulinNdu arah pemere-pemereNdu si aloken kami tengah-tengah keluarga kami. Kerina si e banci pakeken kami guna kemulian gelarNdu saja. O Tuhan Dibata, i bas paksa enda pe, ertoto kami kerna kegeluhen kami genduari enda, raduken ras kerina bangsa-bangsa si ngenanami kiniseran virus corona si mewabah paksa genduari enda. Ertoto kami kerna kekelengen kami kerina jelma i bas doni enda si terkena virus enda. Sampati Kam, khususna kekelengen kami, orang tua kami si enggo lanjut usia, Tuhan. Tuhan si tetap nampati, gelah banci ndatken keselamaten i bas Dibata nari, ras banci pe teridah kuasaNdu nandangi teman-teman kami si terkena virus enda, banci ia sehat janah teridah i je kemulian Tuhan. Bage pe itotoken kami kerina paramedis, dokter, perawat, ras pihak-pihak si terkait si berhadapan langsung guna nambari kerina jelma si terkena virus enda. O Tuhan Dibata, mekuah min ateNdu. Sampati Kam kerina kalak si berhadapan langsung guna pepalem pinakit enda. Tuhan, itadingkenna keluargana, ihadapina resiko si cukup berat enda. Tapi Kam kap Dibata kami, Kam kap permakan si tuhu-tuhu, e maka mindo kal kami, gelah ibereken Kam perlindungen man kasa kai dokter, perawat, ras paramedis si debanna si berhadapan langsung i bas menghadapi virus enda. Itotoken kami pe kalak si ibereken Tuhan talenta ntah pe kepentaren, para ilmuwan si mencoba, Tuhan, ndarami tambar ntah pe ndarami vaksin anti virus enda. Tuhan si masu-masu kegeluhenna, bereken Kam kepentaren si rehna i bas Dibata nari guna menghadang penyebaren virus enda. Itotoken kami pe pemerentah i belang-belang doni enda, terlebih pemerentah kami Indonesia, Tuhan, si idah kami cukup berupaya guna melawan, menghadang virus enda. E maka erbage-bage kebijaken si enggo ipedarat pemerentah kami, baik pusat, provinsi, kabupaten kota, kuta, janah enda, Tuhan, pasu-pasu Kam, gelah kami pe rakyat si rulo enda, jelma si nterem enda, tuhu-tuhu muat bagin sekecil-kecilna guna ikut menghadang ntah pe memutus mata rantai perkembangan virus enda. Itotoken kami gerejaNdu belang-belang doni enda, terkhusus gerejaNdu GBKP, Tuhan. Sampati Kam kami, gelah i bas paksa-paksa kesusahen bagenda rupana, karina pandita-pandita, karina pertua diaken emeritus, banci ngelakoken nehken pelayanen rikutken uga arusna si banci ibahan kami bas paksa enda. Gelah ola kami, Tuhan, sipandang-pandangen, tapi ersada arih kami kerina, guna mpegegehi kerina perpulungen Tuhan i bas paksa kesusahen enda. Bage pe kerina perpulungenNdu i japa pe, Tuhan. anak-anakNdu, anak-anak kami si kitik denga KAKR. Permata, bage pe kami selaku bapa nande Moria Mamre, ras kekelengen kami, orang tua kami, anak-anakNdu, Saitun, Tuhan, sampati Kam kami. Paksana genduari kami, Tuhan, harus ndekah tading i rumah kami, guna menjaga kesehatan kami. Mekuah min ateNdu, Tuhan. Enda me paksana kami mpegeluh mulihi, uga kami banci nambah-nambahi kekelengen kami sada ras si debanna i tengah-tengah jabu-jabu kami. Bereken Kam kesehaten man kami kerina, gelah tuhu-tuhu, Tuhan, erngasupna kami ncidahken maka keluarga kami e me kap keluarga si ernalem man Tuhan. Tuhan, idahndu uga keluarga-keluarga kerina anak-anakNdu nehken puji-pujinna, nehken penembahenna man Tuhan. Tiap-tiap wari, mungkin Tuhan si ilakoken anak-anakNdu. Bage pe secara khusus, i bas waktu ibadah si ilakoken kami, baik langsung, bage pe la langsung arah teknologi si ipakeken kami. Bujur Tuhan, enda e me kap sada kesempaten man kami tetap ernalem man Tuhan, natap ku bas sada peristiwa si mbelinen, asangken peristiwa si debanna e me kap kekeken Yesus Kristus si bakal iperingeti kami. Kam keselamaten kami, Tuhan. Bujur Bapa, i bas kesempaten enda pe itotoken kami gelah kami kerina banci ersada i bas Tuhan, aminna lenga kami banci jumpa sada ras si debanna, tapi ersada kami i bas keleng ate Kristus si enggo mate guna keselamaten kami. Bujur Tuhan, alemi Kam salah dosa kami, dengkehken Kam toto kami, i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Seh kita nehken perpadanenta man Dibata secara responsoria. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Jesus nggit jadi kahul man banta, gelah kita terkelin. Erkiteken si e kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Bujur Tuhan, i bas perkuah ateNdu si mbelin si enggo kualoken. Aku erpadan maka kekelengenNdu kusehken pe man doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Jesus e me mereken usihen man banta i bas ermeteruk ukur. Setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Erpadan aku Tuhan ngusih Kam i bas meteruk ukur. Setia ras nggit mereken dirindu guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. Erpadan aku Tuhan, i bas ndalani wari-waringku, tetap nggeluh nandangi si ngena ateNdu. Sipepaguhi perpadanenta arah rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 324 ayat 1 seh 3. Tuhan kap penalemenku, Ia si njayam geluhku. Marilah ras-ras kita ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibabai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idul si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si ndekah-ndekahna. Amin. Turang ras senina si ikelengi Tuhan Yesus Kristus. Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak. Cidahken kesetian ras ketutusen atendu ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu. Guna si e, alokenlah pasu-pasu idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Amin.